Колос ташлап, бисән сапкан сакта, билеккәем юктыр талаһы. Һуык шишмәм, тугып биргән айран, барса һударымдың Аллаһы. Тип эндәшә үҙенең иян тиягенә, Ишембай районының Итәкә авылында туып үткән шагыйрә Рәшидә Шәмсетдинова. Ижадсының һүз тамыры, ижад ҡомары, уның яшлек шишмәһендә, бына ошо Рәүҙәк буйында. Һандуға серен һаҡлаған, тәүге тапҡыр тәпәй баҫҡан, ер һулап йәшәгән Рәүҙәк буйҙарына иҫе китә шағирәнең. Аллаһы Тәғәлә беҙгә кинәнеп донъя китер өсөн саф һауаһында, тел йоторлыҡ һыуында, тәмле ниғмәттәрен дә өйөп биргән. Сихри гүзәллеккә һоҡланырға киләм гелән, яр буйында уйланып ултырырға, Рәүҙәгемдең тәмле һыуын эсергә яратам. Таңда өҙҙөрөп һайраған һандуғастарҙың илаһи серен белә Рәүҙәгем, ти ул. Яңы ғына Зәйнәб Биишева исемендәге Башҡортостан китап нәшриәтендә Рәшидә Шәмсетдинованың «Һандуға сере» тип аталған шиғырҙар йыйынтығы донъя күрҙе. Ябайлығы менән үҙендә тормоштағы бар матурлыҡты, изгелекте, күңел сафлығын сағылдырған был йыйындыҡта балаларға ҡарата йомшаҡ мөғәлләмә күренеп тора. «Һандуға сере» Рәшидә Шәмсетдинованың күңел, йөрәк сере лә ул. «Һандуға сере» миңә ҡалһа иң матур сағы, иң һоҡланғыс сағы бала саҡтағы һайрауылыр. Сөнки донъя теүәл саҡ, ата-әсәй янда саҡ, туғандарҙың барыһы ла теүәл саҡ. Һин бала саҡтың бәхете менән бәхетлеһең. Һин һауһың, сәләмәтһең, бер җиреңдә ауыртмай һинең, бер ниндәй ҙә проблемаң юҡ. Һин донъялағы иң бәхетле кеше, һәм һандуғас һинең өсөн генә һайраған һымаҡ, һеҙҙең ғаилә өсөн генә һайраған һымаҡ. Иң бәхетле һандуғастың иң бәхетле һайраған мәле. Бына ҡартайған ваҡытта ул һандуғас һайрауы бөтөнләй икенсерәк юҫыҡта һайрайҙыр инде, күрәһең. Был китап аша шағирә тәбиғәтте, кешелекте яратырға өндәй. Бәләкәс дуҫтарыбыҙҙы ябайлыҡҡа өйрәтә, иман юлына әйҙәй. Һығылмалы, һутлы теле аша матур тәрбиә бирә. Күңеле төптәренән ярып сыҡҡан яңы китабында шағирә гөрләп ағып сығып, юғалған, аҙашҡан, нурға һыуһаған күңелдәрҙе өҫкә күтәрә. Бәләкәй балаларға, кескәйҙәргә, урта йәштәргә һәм оло йәштәрҙәге балалар өсөн барыһына ла бер теләк. Иң мөһиме тыуған ереңде яратыу етә. Иң мөһиме өйҙән башлана ошо тыуған ерҙе яратыу. Ата-әсәйеңде яратыуҙан башлана. Туғандарыңды, бер ҡарында ятҡан апайдарың, ҡустыларың, һеңлеләреңде яратыу етә. Класташтарыңды яратыу етә, дуҫтарыңды яратыу етә. Бына ошо яратыуҙан башлана тыуған илде яратыу. Тыуған ерен, яҡындарын, ауылдаштарын үтә лә ныҡ яратҡанға, Рәүҙәк буйындағы талдарҙа өҙҙөрөп һайраған һандуғас моңон һағынғанға ла тыуған яҡтарына ҡайтып төпләнә шағирә. Ауылында яңы йорттар ҡалҡып сығыуына шатланып бөтә алмай. Тимәк, йәштәр атай-әсәй нигеҙен ҡоротмай. Йөрәк ярһыуҙарына түҙә алмай. Рәшидә Шәмсетдинова йыш ҡына ҡапҡалары күптән инде бикле тыуған йортона ҡайтып әйләнә. Ҡасандыр унда гөрләп торған тормоштың һүнеүен күреп, күҙҙәренән йәштәр тама. Һары һағыштарын күңел төпкөлөнә төпкәрәк йәшереп ҡуйып, ҡулына ҡәләмен алып, яратҡан эшенә тотона. Ауылдаштары, балалар хөрмәт итә үҙ әҙибәһен. Ҡасандыр белем алған Маҡар мәктәбендә лә ул көтөп алынған оло ҡунаҡ. Бөгөн өйҙә бик күңелһеҙ, өләсәйем ауырый. Нисәнсе көн, ауырта бит бауыры. Атайым менән яңы айды күргәндә лә, ҡарағанда ла уға гелән теләк кәрәк, ҡылырға кәрәк дуға. Эй ҡыҙыҡ был олатайым, беҙҙе тура гел аяп, ярата ул ысын кисеп, йөрөргә ялан аяҡ. Шулай итһәң сәләмәтлек, нәҡ була ти олатай. Ҡурай моңо көслө ғүмер килә, ти бит олатай. Маҡар ауылында йәшәүсе үҙешмәкәр композитор Мәрйәм Солтанова Рәшидә Шәмсетдинованың шиғырҙарын көйлө, моңло иткән, был йырҙарҙы халыҡҡа еткергән. Хөрмәтле Мәрйәм Ғәзрахмановна, мин һеҙгә ғүмерем буйына рәхмәт уҡыйым. Сөнки бик күп шиғырҙарыма йырҙар яҙып, мине бик ныҡ бәхетле иттегеҙ. Рәшидәнең шиғырҙарына йыр бик
Еңел генә языла. Чөнки мына шигырьләре оның ничектер халыксан балаларга шул тиким ягымлы, балалар тиз генә отып алалар. Ер ядып кайбер мына язучыларның итһәң нәмәләр туры килмәй. Шуның өчен бөтә йырдарын мин китап чыгарганым әле алманым. Ул йырдарды безнең балалар бик нык яратып йырлайдар. Рәшид кызы безнең өчен бик иң якын шагыйрәләрдән бере, чөнки мәктәбебез белән бәйләнештә һәр вакыт тере бәйләнеш балалар арасына килә. Яйге ял итү лагерьлары усырында килеп шигырьләрне укып китә. Очрашулар булганда яһәтләп тиз генә килеп итеп балаларны кызыктырып шигырьләрне сөйләй. 7 китап авторы Исәкәй авылы кызы Рәшидә Шәмсетдинова һәүетемсә генә яшәп ята. Уның йөрәгендә гомер бакый Раббыбызга мөхәббәт яшәй. Ата-әсәһенең дөрес тәрбияһе, киләсәк тормышына дөрес максат куярга өйрәтүләре барыһы ла дини күзлектән сыгып үрелеп бара. Улар бәләкәйдән үк кыдрәтле Алла Тәгаләгә һөю уята. Шуңа ла бүгенге көндә Рәшидә Шәмсетдинова намаз, сәждә әһле. Тормышының мәгънәһен нәкъ ошы дин юлында асты шагыйрә. Куйган максатларының тормышка ашуы, көткән дөньяһының бәрәкәте, кыты, ырысы, барыһының да Раббыбыз бүләге икәнен аңлай ул. Тормыш иптәше Тимербулат Сәйетгали улы менән 3 тиҫтәннән ашу ел бик бәхетле, бәрәкәтле гомер кисерә. 60 яшьлек күркәм юбилейын якты уйдар, изге максатлар менән каршылай. Минең киләсәккә матур максатым бар. Янсәдәремдә әкренләп үҙем артынан ияртеү, намазга бастырыу. Шул сакта мин дөньялагы иң бәхетле кеше буласакмын, ди шагыйрә. Хәнә Максутова, Захир Хәсәнов, Ишембай хәбәрдәре.